Haymen'in otağından ses soluk çıkmaz. Ahali dışarıda tedirgin bekler. Ne edeceğiz? Ses çıkmadığına göre yaşıyor demektir. O yaşıyorken elimizi çabuk tutacağız. Nasıl? Önce katil olan Ertuğrul'u alacağız. Hayme Hatun ölürse Korkut Bey de katil olacak demektir. O sonraki hesap. Eğer Ertuğrul'u alır isek, Saadettin köpeğin öfkesini üzerimize çekmemiş oluruz. Bunun için Gündoğdu'yu ikna etmen gerekecek. En sevdiğim iştir pazarlık Aytol. Siz de bana yardımcı olursunuz. Eğer o ölürse başka bir yol belirlemeliyiz. İşte o vakit beyim yanmıştır. Artuk Bey. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Nasıldır ahval? Hekim bekler. Ya Allah. Çok kan kaybetmiştir. Yaşaması bile mucize. Dayan beyim. Dayan. Dayan ki obada olmasın. Her işin ehli başkadır dermiş. Eyvallah şeyhim. Obada işler karıştı beyler. Ertuğrul Bey kocabaşı öldürdü. Hay Allahu Ekber. Sonunda hainler geberdi. Lakin Korkut Bey de Hayme Hatun'u yaraladı. Ne dersin beyim? Ne? Hayme Hanım nasıldır Artuk Bey? Dua bekler. Ve eğer Tuğtekin'i kurtaramazsak obanın üstüne gök kubbe çökecek. Beyimiz boynunu urgana uzatacak. O durbada kayıda tarumar olacak.